Lah ilang tubuah kasa, lah lenyap sumangaik awak, lah ndak ado tubuah nan batin. A nan tingga lai duo bana je nyo, yaitunyo sifat dengan zat. Yang manyambah zat adalah sifatnyo sandiri. Atau mangkonyo dalam sumbayang ado namonyo martabat solat. Siapa yang manyembah, si wujud am. Siapa yang disembah, si wujud muhad. Jadi kalau apak-apak sumbayang, katiko angkat takbir, Allah, tu lah mi'raj tu. Sebab makam sumbayang tu ampek. Makam mi'raj, makam tawajuah, makam tahbib, makam munajat. Mi'raj di ma lataknyo? Katiko angkat takbir, Allahu Akbar, tu lah mi'raj wak namonyo. As-salatu mi'rajul mu'min. Baramulo nan solat, mi'rajnyo orang mukmin. Katiko angkat takbir, awak lah mi'raj kapado Allah. Ana mulai makam Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago, diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah, supayo nak tantu doh awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaratkan sarupo batu, Pak, Bu. Nampak di Nabi Muhammad urang tuo duduak mamanuang di langik nan partamo tu, Pak. Oh. Alright. Sia nampak di Nabi di langik nan partamo? Urang tuo duduak mamanuang. Cuman urang tuo ko, kalau madoknyo ka suok, nyo galak. Kalau madoknyo ka kida, nyo manangih. Akolah urang tuo ko. Kalau ka suok, iyo, iyo. Tidak. Ditakah tu mah karajonyo urang tuo ko nyo. Ka suok galaknyo, ka kida manangih. Sainggonyo Nabi Muhammad bertanya, "Ya Jibril, iyo, sia tu? Kalau ka suoknyo galak, ka kidanyo manangih?" Nan kato Jibril, "Itu nan niniak moyang awak Muhammad. Itu yang dikatokan Nabi Adam." Oh. Tu baa mangko galaknyo ka suok, manangihnyo ka kida? Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, inyiak Adam, kalau madoknyo ka suok, nampak anak cucu asiak baibadaik. Nampak anak cucu pai bazikir, mandanga carito Mi'raj, basadakah banyak, baco Quran, sainggonyo Nabi Adam ko galak, deh. Sanang ati den." Kini Nabi Adam turun di teropongnyo ka bawah kini. Nampaknyo cucunyo di tiakan mandanga Isra Mi'raj. Ih, sanang ati den. Syekh Anu tu lah gaek makuak-kuak ngaji, sanang ati dia caliaknyo. Marueh nai sanang ati dia caliaknyo. Akolah. Akolah Niniak Adam satiok waktunyo mamandang ibu apak arah ka suok, nampak anak cucu baribadah. Caliak kida lai. Nampak anak cucu, bampok badomino, main koa, maluang kampuang, mangicuah, maksiat, malakukan dosa, manangih Adam. Wang liu. Lah putiah bana, ampok jo nan kako. Yo, Bu. Ah, kok dapek awak, kito buek Nabi Adam tu galak jo taruih. Banyak, banyak-banyak beribadah, banyak-banyak bersedekah, banyak-banyak berzikir, agar nenek moyang awak yang bernama Nabi Adam, inyo tersenyum dan galak badarai mancaliak awak nan sadang beribadah. Ado pandapat mangatokan, kalau ka suok Nabi Adam malengah, galaknyo badarai, nampak anak cucu basanang ati dalam sarugo. Deh, sanang ati den ni. Anak cucu bagadang ati dalam sarugo. Dek kida, eh? Nampak anak cucu dilakai di Michael Monaco. Mararuak manangih, maratap, anak cucu diazab dalam narako, sahinggo Nyiak Adam manangis. Anak kato Nyiak Adam dalam ati, "Gara-gara ambo kalian marasai, kok ndak ambo makan lah buah khuldi dalam sarugo, sanang sadonyo kalian dalam sarugo. Tapi baa magai tamakan larangan dalam sarugo, tacampak ka dunia, badoso mah umaik nan banyak." Ako lai ibu apak. Yo. Taruih Nabi ka langik yang kedua. Ngeng, tak. Tibo langik yang kedua. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Man anta, siapa anda? Ana Jibril. Wa man ma'aka? Dengan siapa? Ambo dengan Muhammad. Dibukalah pintu langik nan kaduo. Di langik nan kaduo, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Isa Yahya. Isa apo? Isa Yahya. Nabi Isa ko, inyo diangkek ka langik oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan bamanuanglah Nabi Isa Yahya ko di langik nan kaduo, manunggu ari kiamaik tibo. Taruih Nabi kato, ngeng, tak. Tibo di langik nan katigo. Di langik nan katigo, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Yaitunyo Nabi nan paliang gagah, Nabi yang paling ganteng, di langik nan katigo bamanuangnyo manunggu kiamaik datang. Taruih Nabi ngeng, tak. Tibo langik nan kaampek, bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris di langik nan kaampek bamanuangnyo. Taruih Nabi kato ngeng, tak. Tibo di langik nan kalimo. Di langik nan kalimo, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam. Taruih kato, tibo di langik nan kaanam. Di langik nan kaanam, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Ngeng, tak. Tibolah di langik nan katujuah. Di langik nan katujuah, Nabi Muhammad diimbau dek seorang tuo. "Wahai Muhammad, yuk, kama?" "Ambo kateh menemui Allah. Ambo dipanggil Allah." "Aisyah." "Wahai Muhammad, yuk. Dalam surga ada sawah dan ladang. Ladang yang sangat luas, sawah yang sangat luas. Bijonyo tolong antaan di muko duyah. Ah, bijonyo tu nyiak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdih. Subhanallahil azim. Wahai Muhammad, ikolah bijonyo yang ka ditanam di muko duyah. Baa caro mananamnyo, nyiak? Nan kato Nabi Ibrahim, ruponyo Nabi Ibrahim urang tu, Pak, Bu. Tolong banyak-banyak baco untuk angkau, wahai Muhammad, dan untuk umaik angkau. Jadi, nan subhanallah ko yang kito zikirkan ko, Pak, Bu, adalah paragiah Nabi Ibrahim kabake Nabi Muhammad katikonyo Mi'raj. Ah, lah tibo Nabi di langik nan katujuah, lah batemu dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tasanda di batang kayu yang banamo Sajaratul Muntaha, kayu yang sangat besar, umur manusia di sinan sadonyo tatulih. Lai ado juo umaik manusia yang ado di ateh dunia ko, sajak urang Islam sampai ka urang kapia, di daun Sajaratul Muntaha tu lah namo kito ado masing-masing. Daunnyo ado nan kuniang, ado nan ijau, ado nan coklat, ado lah itam. Ah, kalau lah coklat tu lapiah-lapiah tangga ditampuaknyo tu. Katiko daun tu tangga, tak! Lapiahnyo ditampuaknyo lansuang disambuik dek malaikat maut. Dicaliaknyo, cak. Ko si Roslaini. Ditiagannyo mah. Ditiagannyo, turun! Ruponyo Roslaini ko mak lah terkapar di tempat tidur. Lah kateh takah pancalian, diimbau indak babunyi, disapo indak manyauik. Aia sadek bubua tak lalu, tali garoho garan namonyo. Mako tibolah malaikat mauik akan maambiak angok Roslaini. Bara banyaknyo tu, Mak, manusia yang ado di dunia, namo kito tagantuang di batang kayu Sajaratul Muntaha. Ko mamak nan gaek ko, mungkin coklat daun di mana? Nunggu jatuah baliak. Ado ari tu. Ko ruya je nak pikia. Ba pitih nan ka banyak jo, ba lado nan ka banyak buah je. Pado daun Sajaratul Muntaha awak lah coklat. Lah manguning. Iyo, Bu. Ala sama'in sama Muhammad, Jibrilu qala lahu takadam. Kalau ka batali urang siak tu baco dulu. Apo sawahnyo? Di ateh langik ado langik, di ateh langik ado langik, di ateh langik ado langik. Tujuah lapis langik. Di ateh langik nan katujuah, malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Wahai Muhammad, yo, ambo maanta angkau untuk menemui Allah, hanyo sampai di siko nyo." Tu kateh baa Jibril, ambo ndak sato lai. Di antara ambo sampai kateh Jibril, ndak! Kalau ambo paso, wahai Muhammad, anguih tapanggang sayuik ambo. Jadi, baa nan hikmahnyo, Pak, Bu? Nabi Muhammad adalah murid, Jibril adalah guru, nan guru mambimbing, maarahkan, manunjuakan, hanyo sainggo langik nan katujuahnyo. Untuak taruih kato manamui Allah, nan guru ndak sato lai. Jadi, nan guru mantan ka Tuhan, ndak sampai nan ka Allah lai. Ibu, anu kasinyo batang kaji diajan, ko batang kaji apalah? Ko batang kaji, apalah? Hafal yang untuk merasakan Allah. Ah, tu awak surang lah tu nyo. Ndak pandai guru sampai ka ranah tu dah. Ah, mangkonyo Jibril maanta Nabi Muhammad untuk mi'raj menemui Allah hanya di langit yang ketujuh. Diakui dek Jibril, "Kalau ambo paso jo Muhammad, tapanggang sayo ambo." Barati apo? Seorang guru kalau sampai nyo maanta, sampai merasakan Allah, binasa guru. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Untuk mancari Allah, marasokan Allah tu, baa tu awak sorang-sorang tadi. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Kaji lah dapek, batang ko lah dapek. Ah, banyak batang kaji, batang tarekat, Quran, martabat solat, kaji basuci, sakaratul maut, sadonyo batang-batang kaji diaja dek guru ka awak. Lah dapek dek awak batang-batang kaji untuk marasakan Allah, baka bila fana bila kekal dengan Allah, lenyap dengan Allah, dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah, ah, tu lah awak sorang-sorang lah tu nyo. Iyo. Iyo, Mak? Ah, jadi, nan kato Jibril ka junjuangan kito, "Wahai Muhammad, iyo, sabalun kito bapisah, angkau ka taruih manamui Allah, ambo ka tingga di siko manunggu angkau. Tapi, sabalun kito bapisah, wahai Muhammad, ambo perlihatkan kapado angkau wujud ambo nan sabananyo." Jadi, nan kato Nabi awak, dicaliakan dek malaikat Jibril ko, ibu bapak-bapak, bantuak aslinyo malaikat Jibril ko, sainggonyo ndak tangguang gadangnyo. Sayoknyo yang ditakai ekuanyo talampok dunia ko keseluruhan, sajak matoari tabik sampai matoari tenggelam. Sainggo tamanuang Nabi Muhammad. Iyo, arang lai Jibril. Ako nan sabana mah, Mai. Baa kok ngenek datang ka ambo? Ha, ambo bisa maubah bantuak ambo, ko ati ambo nyo, Muhammad. Ha, iyolah. Tingga Jibril di langit yang ketujuh, Nabi Muhammad naiak ka ateh diguluang di awan yang angat putiah. Jaraniah sangaik jaraniah, elang gumilang sangaik gumilang. Diguluang Nabi awak ko ka ateh, Mamak jo Apak. Melewati Lauh, Kalam, Aras, Kursi. Sampai nanti Nabi Muhammad ko, ibu bapak, yaitunyo sampai di Hadrati Qudusiah. Tibo di tiang aras, tatagun Nabi Muhammad. Baa mangko tatagun? Nampak dek Rasulullah seorang pemuda yang tenggelam di tiang aras. Tacangang Nabi. Anak mudo tenggelamnyo di tiang aras. Heran Nabi. Baa kok tibo urang ko siko, eh? Ai, padek nan dikarajoannyo. Diampiri, ditanya, "Wahai pemuda, yo, siapakah Anda? Nabikah Anda? Rasulkah Anda? Ulama kiramatkah Anda? Syekhkah Anda? Tuangkukah Anda? Ustadkah Anda?" Dijawab dek pemuda, "Wahai junjungan Nabi Muhammad, ambo indak rasul, nabi indak lo. Urang kiramaik indak lo ambo doh, tuangku tu nan jauah bana. Ustad? Indak. Tu baa mangko sampai ka tampek yang mulia ko? Labiah tinggi lo pado nabi dan rasul. Nabi Ibrahim Allah latakkan di langik nan katujuah, lah takah tu amalannyo, lah takah tu ibadahnyo. Tapi indak lewat daripado langik yang katujuah, di tiang aras angkau bamanuang. A karajo samaso di dunia?" Dijawab dek pemuda ko, "Wahai junjungan, karajo ambo di dunia tigo jenih. Yang partamo, hati ambo tasangkuik ka musajik. Patang, pagi, siang jo malam, ka musajik mangana ambo. Ndak lasuah rasonyo kalau ndak solat di masjid. Ndak enak rasonyo kalau ndak datang ka masjid. Sahinggonyo nan pangana ambo tasampai ka musajik. Yang kaduo, wahai junjungan, lidah ambo basah manyebut asma Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Lidah ambo basah manyebut asma Allah. Yang katiga, wahai Nabi Muhammad, amalan ambo samaso di dunia, yaitunyo ambo tidak pernah durhaka kepada kedua orang tua. Ambo dak pernah melukai hati sang ibu. Ambo dak pernah mengecewakan hati sang ayah. Ambo buek ayah ambo tersenyum. Ambo buek ibu ambo bangga punyo putra. Sahinggonyo sajak ambo baligh berakal sampai saat ini, urang tuo ambo ndak pernah kecewa mamiliki ambo salaku anak. Akolah ibadaiknyo pemuda ko, sahinggonyo di tiang aras nyo tenggelam. Tamanung Nabi, nyo taruih ka ateh, oh, takah tu iyolah. Barangkat Nabi, ngeng, eng, ta. Tibo Nabi Muhammad di tampek nan paliang tinggi, yang paling suci, yang banamo Hadarati Qudusiah. Ndak ado tampek yang labiah tinggi daripado itu lai. Di sinan Nabi Muhammad langsuang duduak basimpuah, langsuang Nabi Muhammad mangucapkan, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Langsuang Allah jawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Nabi manjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Baru Nabi Muhammad, nyo takakuan tunjuaknyo, nyo ucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Mangaik tunjuak Nabi, ampu bakaja ka tunjuaknyo. Di baa mamak? Nan kito tayatu tu, baso awaknyo Nabi lah tibo, Nabi langsuang mangucapkan kapado Allah. A nan kato Nabi kabake Allah, "Seluruh rahmat, semua keberkahan, keselamatan, ya Allah, milik-Mu, ya Allah," nan kato Nabi. Nan Allah manjawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu rahmatullah wa barakatuh." Selamat juga untukmu, wahai Muhammad. Keberkahan dan rahmat tertuntung abis kepadamu, ya Muhammad. Allah sudah mengucapkan selamat kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ndak ambo nyo salamaik sorang, mak. Takana di Nabi Muhammad hamba-hambanyo, hamba Allah yang soleh, umaik-umaiknyo nan soleh. Nan kato Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Salamat juo, ya Allah, untuk hamba-hamba Engkau yang soleh dan solehah. Kolah Nabi Muhammad ko, Bu. Katiko Allah mangucapkan salamat kapadonyo, inyo ndak amuah salamaik sorang doh. Nyo kana umaiknyo nan soleh dan solehah, sainggonyo salamaik pulolah umat-umat Nabi yang soleh dan solehah. Baru Nabi mangakui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Limo jari mamak jo apak-apak, tigo dilipek dek Nabi Muhammad, tingga duo lai. Bu, jan balengah. Mirak ampiang tamaik, minum kopi biko diuruih, Sadakah jan diuruih-uruih, kaji nan sabananyo. Lah, kito ndak panjang ngaji lai lo, awak manameh batang sumirai. Minum kopi beko. Iyo, Pak? Bu, limo jari Nabi Muhammad, ibu-ibu, bapak-bapak, katiko nyo lah sampai di hadarat kudusiah, artinyo, ya Allah, adalah Nabi awak ko lah bertemu dengan Allah. Dilipek dek Nabi Muhammad tigo, Pak, Bu, tingga duo. Bu, a nan dilipek dek Nabi Muhammad? Partamo kalingkiang, pecik tu. Awak tubuah nan kasa. Di dalam manamui Allah, tubuah nan kasa ko kito indakan sacaro makrifat. Dipecik lai sah, tubuah nan batin. Dipecik lai. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Semangat dulu, tubuah nan kasa, kemudian sumangaik, kemudian dilipeklah dek Rasulullah, yaitunyo tubuah nan aluih, a'yan sabitah, nyawa namonyo. Di dalam kito menghadapkan diri kapado Allah, tubuah kasa kito lenyapkan, sumangaik kito campakan, tubuah nan batin juo dicampakan. A nyo tingga lai, duo lai nyo, amak-amak jo apak-apak. A nan duo nan tingga, yang partamo si ujub am, aratinyo sipaik Allah nan tujuah. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, iko yang dikatokan si ujub am. A nan tingga ciek lai, Mak, yaitunyo zatul buhti, zat samato-mato yang laisa kamitslihi syai'un, tiada seumpamanya Allah sesuatu juo. A tu nan tingga duo yo, Pak. Antaro sifat dengan zat alah ciek, awalnyo nyo terpisah, katiko mangucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," lansuang malakok ampu katujuah. Artinyo, jo marifat kapado Allah, Mak, lah ciek antaro sipaik Allah dengan zat Allah. Di mano ado zat, di sinan ado sifat. Di mano ado sifat, di sinan ado zatnyo. Antaro sifat dengan zat, inyo ndak berpisah doh. A mangkonyo kito manyambah Allah, lah takah ko awak, Mak, diansua-ansua malipek. A nan dilipek, tubuah kasa. A nan dicampakan, sumangaik. A nan ka diilangan, tubuah nan batin. Hanyo nyato duo tingga lai, sipaik manyambah zatnyo. A tu lah baisi sumbayang awak tu, Pak. Kok lah takah tu, amak-amak, sumbayang tu lah baisi sumbayang awak tu. Kena. Attahiyatul mubarakatu salawatu thayyibatu lillah. Takama-kama pangana, duyan takana, lado tabayang, cutu tarima kini. Ha, dibuliahan marifat maso itu, Pak, dalam kito solat, lah duduak basimpuah tarakhir awak, ha, tu sinan main kito dalam baibadah, Pak, Bu. Lah hilang tubuah kasa, lah lenyap sumangaik awak, lah ndak ado tubuah nan batin, ha, nan tingga lai duo bana aja nyo, yaitunyo sifat dengan zat. Yang manyambah zat adalah sifatnyo sendiri. Atau mangkonyo dalam sumbayang ado namonyo martabat solat. Siapa yang manyembah, si ujud am. Siapa yang disembah, si ujud muhad. Jadi kalau apak-apak sumbayang, katiko angkat takbir, Allah, tu lah mi'raj tu. Sebab makam sumbayang ko ampek. Makam mi'raj, makam tawajuah, makam tahbib, makam munajat. Mi'raj, di ma lataknyo? Katiko angkat takbir, Allahu Akbar, tu lah mi'raj wak namonyo. As-salatu mi'rajul mu'min. Baramulo nan solat, mi'rajnyo orang mukmin. Katiko angkat takbir, awak lah mi'raj kapado Allah. A namo lai, makam tawajuah. Di ma lataknyo? "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda." Sudah lai, makam tahmid, di ma lataknyo? Katiko kito mambaco Al-Fatihah, tahmid aratinyo puji mamuji, mamujilah hamba kapado Allah. Mamujilah makhluk kapado si Khalik, mamujilah sipaik kapado zatnyo. Ah, baru beko makam munajat, yaitunyo babisiak-bisiak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. A ko makam sumbayang ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Ya, Bu? Ya, Mak? Ah, dek lah salasai mangituang, a nan kato Allah ka junjuangan kito. Wahai Muhammad, yo. Kini angkau ambo panggia lah datang. Angkau ambo imbau lah tibo. A pangana kini, wahai Muhammad? A kandak? Ambo ndak ado bakandak lai, ya Allah. Kok kalamullah lah Angkau agiahan kabake Nabi Musa. Ruh Allah Angkau berikan kepada Nabi Isa. Safiullah Angkau berikan kepada Nabi Nuh alaihissalam. Khalilullah Engkau berikan kepada Nabi Ibrahim. Ndak ado minta dari Allah. Wahai Muhammad, yo. Jadi ndak ado ka minta lah, ndak. Kalau angkau ndak ka maminta, wahai Muhammad, ambo ka baragiah. Jadi, ibu bapak-bapak, walaupun Nabi ndak ado maminta, Allah ka baragiah. Wahai Muhammad, iyo. Karano angkau indak pengen maminta, tapi ambo ka baragiah, tolong angkau tarimo paragiah ambo. Jadi, ya Allah, yang partamo, gelar engkau yaitunyo Habibullah. Artinya, kekasih Allah. Angkau adalah kekasihku, wahai Muhammad. Di ma ambo ado, angkau ada di sana. Di ma tulisan ambo ado, tulisan angkau ado di sana. Di mano umat angkau berdoa kepada aku, kalau ndak ado salawat di dalamnyo, ambo tulak matah doa tu. Akolah Habibullah ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkonyo kalau mandoa, mamak, jo bapak-bapak, kito berselawat. Kok ndak di pangka doa, kok ndak di akhir doa. Atau, wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Rasulillahi ajmain. Itu adalah berselawat kepada Nabi. Sapanjang tali baruak doa awak dari pangka sampai ka ujuang, ndak ado salawatan kabake Nabi Muhammad di dalamnyo, doa kito ditulak matah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, lah dapek gala ciek ko. Wahai Muhammad, yo. Ko ado lo ka ambo agiahkan kau ciek lai. A tu, ya Allah. Yaitunyo sumbayang. Sikolah Nabi Muhammad, Pak, Bu, manarimo solat. Bara solat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad? 50 waktu. Berapa? 50. Ha, ko Muhammad oleh-oleh, tando angkau pai manamui ambo, ambo agiah oleh-oleh untuak angkau dan untuak umat angkau, wahai Muhammad. Ha, ko sumbayang, solat 50 waktu. Nan kato Nabi, "Ndeh, terima kasih, ya Allah. Paragiah Angkau untuak aku dan untuak umat aku, ya Allah." Lansuang dikabek dek Nabi Muhammad, dibuwonyo nyo turun ka bawah lai. "Ya Allah, ya Rahman, bawa ka bawah lai." Iyolah, jatuah. Ah, turun. Tibo di langik nan kaanam, Pak, Bu. Nabi Muhammad ka turun ka muko dunia lai di langik nan kaanam. Disapo dek Nabi Musa, "Wahai Muhammad, yo, lah baliak ka ateh?" "Alah." "Oleh-oleh diagiah dek Allah." Wah, niat sumbayang. 50. 50 lah. 50 wakatu. 50 wakatu. Oi, Muhammad, barek tu mah. Ndak talok di umaik engkau mangarajoan, bro. Tu banyak. Buliah kito liek. Tak kurang ka Allah. Nabi ko patuah lah ni. Nabi Muhammad ko, Bu, patuah. Padohal Nabi Musa ko di bawah inyo pangkek mah. Tapi dek tuo padonyo, nyo ragui. Ha. Ko hikmah lo ciek ko Nabi Muhammad ko randah ati. Kalau nan bana dek kecek urang, walaupun baa di bawahnyo nah pangkek danga. Baa indak? Pajangan enek je majanyo. Nanti lo nan ajanyo. Ako, awak ego sakali yo. Ha, kan Nabi indak. Nyo indak ado lai tu dinyo doh. Berarti nyiak ko rancak jo usulan nyo mah. Jadi nyiak. Buliah ka teliak, ngeng, tak. "Eh, Muhammad," kato Allah. "Baa mangko liak, liak?" Iyo, ya Allah, nan kato Pak Musa, sumbayang nan limo wakatu ko banyak bana. Tu lah! Kurangi, ya Allah. Ha, ento jadi bala. Dikurang dek Allah limo waktu. Bara? Limo waktu. Bara tingga lai? Pek limo. Wah, kawa lai tu nah lah. Yo, jadi mamai. Tibo lagi ka anam, 10 liak. Eh, Muhammad, yo. Lai dikurang dek Allah, lai nyo. Bara dikurang dek Allah nyo? Limo. Limo? Berarti ampek limo tingga lai? Yo. Oh, nak talok mai. Barek tu mah. Umaik den jo diang gadang-gadang. Sakali sumbayang, sakali banyak nan perai. Tu banyak. Baliak ka dia liak. Minta pulang ka Allah. Nabi berdoa. Oh, pulang. Entah. Ya Allah, ya Rahman. Nan kato Pak Musa, barek juo nan pek limo ko. Tu bah! Kurang ciek lai tu nah lah. Kurang oleh Allah. Bara dikurangnyo mah limo. Tingga bara lai? 40. Turun ka bawah, tibo di langik nan kaanam, batanyo lo Musa liak. Bara kurang dek Allah, wahai Muhammad? Limo. Ha, limo nyo? Tingga 40 lai lo. Oi, barek, barek, barek. Barek rumah. Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, bacaliak di kitab Dadil, barakali Nabi Muhammad pulang baliak langik yang kaanam jo langik, jo Hadrati Qudusiah, sambilan kali. Sambilan kali limo, 45. Tingga limo lai. Nah, limo ko ndak ado carito deh. Di Hadrati Qudusiah, Nabi awak lah tekad ati. Dikabek dibuhormati, kok ditanyo di Nyiak Musa, dek ko ndak den paidahan deh. Nah. Ruponyo yo mak lah limo tingga. Nabi Musa batanyo jo lai. Bara tingga lai Muhammad? Limo lai Nyiak. Limo, barek tu mah. Ndak talok di rumah angkau tu, rumah ambo gadang-gadang, kuaik-kuaik. Sakali sumbayang duo rakaatnyo, banyak nan indak sumbayang. Apo lagi, wahai Muhammad, umaik angkau ngenek-ngenek lamah-lamah. Limo kali sahari samalam, banyak nan perai beko tu mah. Ruponyo lah diprediksi di Nabi Musa, bahwasonyo nan limo wakatu ko tetap barek di umaik Nabi Muhammad. Banyak jo nan indak sumbayang umaik Nabi Muhammad. Jadi, nan kato Nabi Muhammad, "Nyiak, Pak Musa, kalau nan limo ko ambo naiak ka ateh baliak, ambo minta kurang kapado Allah, ambo yakin buluih. Sebab Allah ko nyo mangurangi limo-limo seh. Kalau limo ambo naiak ka ateh, ambo minta kurang, habis sadonyo." Jadi, pado ambo baliak ka ateh, Pak Musa, yalah ambo angkuik jo ka bawah nan limo wakatu ko. Seandainyo ndak talok di umaik ambo mangarajoan nan limo ko, baranti jo di umaik ambo. Jadi kato Nabi Muhammad, seandai ndak talok doh mangarajoan limo ko, baranti jo di umaik ambo, ndak penting. Takah tu lah berangnyo Nabi Muhammad kabake umatnyo yang tak talok malaksanakan sumbayang limo wakatu. Kiro lai mah, selamat tinggal Pak Musa. Turunlah Nabi Muhammad ka langik nan kalimo. Turunlah ka langik nan kaampek, lapeh ka langik nan katigo. Turun ka langik nan kaduo, taruih ka langik nan partamo. Di langik partamo Nabi kito disosok dek burak nan sangaik kancang. Turunlah Nabi manyisiak-nyisiak awan tabang maninggi. Inyo manganda, pueh manganda, inyo maninggi-ninggi. Lansuang manajun ka kota Makkah. Nabi tasanda di tonggak macu musajik, subuah masuak. Tamaik carito Isra Mi'raj, Bu. Nabi tarangah, alhamdulillah. Takah tu parjalanan punyo pai sumbayang. Pagi-pagi, Nabi awak ko nyo caritoan lah ka urang banyak. Bujayie, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Iko induak angkang nan paliang mada di Makkah. Supayo nak tatariknyo ka Islam, Nabi Muhammad ko nyo imbau, "Pak, Pak, yo. Ambo malam tadi pai Isra Mi'raj." "Sampai ka manga ka?" "Ambo diimbau di Tuhan ambo. Ambo tibo di Palestina, gai. Tantu ambo manembus langik tujuah pangkek, sampai lapeh ka ateh tiang aras. Basuo ambo jo Tuhan ambo." Nan kato Pak Bajayie, "Iyo bana tu, Mamak?" "Iyo. Masa iyo?" "Jam bara bangkek, Mamak?" "Lah lewat pukua 12." "Bilo pulang?" "Ngilang subuah." "Ha, sajauah tu jalan dari Makkah ka Palestina, mamanjek lo langik tujuah pangkek, satangah malam angkau lo pulang. Ha, yo ancak, Mamak." "Tiang. Ha, ko yo luar biasa otang, Mat." Jadi, nan kato Pak Bojong Bola ko, jadi, Mamak, iko mantap. Iko kito kumpia namonyo, supayo nak tadanga urang kampuang, bahasonyo angkau pai Isra dan Mi'raj dari Makkah ka Palestina, manembus langik tujuah pangkek, ah, ko hebat ko. Bapak, tanang, Mamak. Bisuak saminggu ka muko lah, kito kumpia urang Makkah, wah. Tu angkau caritoan ka urang banyak, deh. Itu kandak ati ambo, Bapak. Sanang ati ambo tu. Ha, Nabi Muhammad tu sanang ati, eh. Urang banyak ka mandanga caritonyo, pai manamui Tuhan, mangateh. Kironyo iyolah, Mak. Pak Bujayie, Pak Abu Lahab ko lah hebohnyo maundang urang. Malam tu awak basamo-samo yo mandanga carito Muhammad. Tu rami urang. Ha, tu lah rami urang, tu lah carito Nabi. Di carito Nabi, parjalanan ambo dari Makkah ka Madinah, Pak. Tu taruih ka Madian, Bukik Tursina, Baitullahem, pai lo ambo di Palestina. Sudah tu ambo jo janjang ka ateh. Tabang, manembus langik tujuah pangkek. Tamanuang lo dengan ota Nabi. Ha. Ditanyo Nabi, "Wahai Muhammad, yo. Kok iyo angkau tibo di Palestina, di Masjidil Aqsa, ambo ka batanyo je." Jadi, apa tanyo, Pak? Bara tonggak Masjid Aqsa tu? Ilang ka Nabi. Takana mituang dah. Kok iyo nyo tibo di Masjid Aqsa, bara tonggak? Tamanuang Nabi awak ndak talakik mituang. Malah ko disangko urang ko tanyo tonggak, kai. Jadi, dek Nabi Muhammad ko sadang binguang, baa ka manjawab, ka manjawab, tibo Jibril mamisiakan. Sakian banyaknyo, ah. Ah, Jibril yang manunjuakan ka bakeh junjuang kito, Mak. Ah, baru tamanuang Abu Jahil. Ah, iyo mah. Ha, iyo mah kok. Ha, ko ndak ka mampatiliah lai ko, ah, ndak ka manyatuan Nabi. Ah, batua lah, Mamak, yo. Ko tonggak musajik, yo, masuak nyatuan. Cuman angkau ka langik, iyo bana tu, yo. Iyo, Pak, ambo ka langik. Tujuah lapih langik tu ambo tembus ka ateh. Ah, iyolah. Ko iyo, wahai Muhammad, kami pengen bukti. Ayo. Cubo tagakan kaki angkau sabalah. Ado patah telek tu tadi, kan urang kapia ko. Tapi batua lah, batua lah kapak. Jadi, Pak, ko Nabi, ah. Ah, tu injek tu sabalah tu lai. Ndak bisa doh, Pak. Bang, ambo ni. Ah, jadi, madeko kaki. Ah, tu ndak bisa doh. Sabalah jo lah naiak madeko. Ah, madeko, ah, tu injek nan ciek tu, wahai Muhammad. Ah, ndak bisa doh, Pak. Tu ambo ni. Ah, gadang otang, mati. Wah, ka langik lo ang. Kaki ang nyo ndak tainjek, dang takatu doh, ka langik lo ang. Kami, ah, otang kami tu nyo. Malulah Nabi Muhammad ibu bapak dek parangai urang kapia. Ari urang mananga banyak nyo mek ratah. Otak awak ni. Ka langik jo kecek nyo Tuhan eh. Kaki nyo tainjek nyo ka sayangka. Urang bubar. Adolah saurang mamak nan muak dengan carito Nabi. Pulang ka rumah, mababo ka bini eh. Yang berang. Ah, kecek bini eh, "Baa kok marabo dah? Tu lari kau." Aden muak na, aden Muhammad, baa nyo. Inyo gadang star kau. Keceknyo nyo ka langik, sampai ka sarugo ge keceknyo, nyo manamai Tuhannyo. Bara lamo satangah malam nyo lah pulang dalam subuah. Iyo nak muak nah kami di Muhammad gadang star. Ha, jamaah babodah. Itu doh. Awak masak dulu ah. Hari masak lah. Tak buliah dengan ota bai Muhammad. Jadi, dimasaklah makanan dek bininyo, Bu. Ko congkok zaman kini ko, congkok batanak kan. Dimasuakan bari ka pariuak. Sudah tu ditenggekan ka ateh tungku. Nan apak urang kapia ko pai mandi. Piak! Ado nan mandi caya. Pailah. Eh, lamo na dah, ko nasi ko masak lewat. Kironyo tibo di batang ari, mamak jo apak-apak ditembak patuih lah urang ko tadi. Pak! Ruponyo mandi batulanjang. Angkonyo apak-apak jo mandi batulanjang, tembak patuih. Jadi urang kafir ko, Bu, dinyo dilaga patuih, inyo mandi dia ndak babaju sabananyo, tibo pindah alam lah nyo, Bu. Pindah nyo kapado alam sumunian. Tibo di alam sumunian, sampai nyo nikah di urang sumunian. Lah baanak pinak lo nyo. Bara banyak anaknyo, Mak? Lah 12 urang. Alah lamo 12 urang anak sumunian. Atau ndak bakola lo, nyo pai mandi lo, liek tadi jamak di alam sumunian tu tangah aia. Tibo taik tembak patuih lo. Pang! Tibonyo nimanyo mandi pado awal kalonyo, nampaknyo pakaiannyo talatak di ateh batu. Heranlah nyo. Eh, eh. Takah tu baju den tu nyo. Lah 12 lo anak den. Nan bajunyo dak babaa di ateh batu doh. Jadi pulang ka rumah bininyo. Tibo rumah bininyo, dicaliaknyo bininyo di dapua, Mak. Nasi nan batenggean tadi baru ka mangalagak tu. Mangalagak tu. Heran, eh. Piak! Ko nasi bilo ko? Nasi bilo banyak udah. Tapi tadi udah maabuah-abuah pulang, mandanga carito Muhammad gadang otak. Ah, tu mah, udah pai mandi, ambo tenggean nasi, mangalagak tu, ah. Aden tu lah rigau, ah. Bah. Aden lah babini tu, cek lai. Ah. Lah 12 anak den, ah, gadang otak lah, Mat. Basa yo talago nasi, lalu ngalagak nasi, lalu masak lai. Alah bini lo, cek lai, 12 lo anak. Iyo. 12 anak den. Gadang otak lah, Mat. Akhirnyo ibu-ibu bapak-bapak, picayolah urang kafir ko dengan Nabi di Asra dan dibedakan, taragonyo pai mandi, inyo lah keceknyo lah baranak pinak 12 urang, alun masak nasi ibu apak di dinggian ka tungku, mah mangalagak barunyo. Dalam antaronyo